ojos con solo mirar, que estás cansado de andar y de andar, y camina girando siempre en un lugar. Sé que las ventanas se pueden abrir, cambiar el aire depende de ti. Te ayudará, vale la pena una vez más. Saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara color esperanza, tentar al futuro con el corazón. Aunque ya ves que no es tan fácil empezar. Sé que lo imposible se puede lograr, que la tristeza algún día se irá, y así será, la vida cambia y cambiará.
of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful, it's true. I saw your face in a crowded place. Bueno, chicos, se termina el año escolar 2023, sexto grado B. Ustedes van a ingresar a una nueva etapa. La etapa ya de la adolescencia, bastante complicada, pero muy bonita, con muchos altibajos, con muchas preguntas. Pero yo sé que de todas esas preguntas, de esas caídas que pueden tener, ustedes tienen que salir adelante. El consejo mío siempre es que ustedes lo pueden todo, que ustedes lo deben de saber también, en las experiencias que van a ir viviendo, para que se vuelvan más fuertes, para que sean mejores seres humanos. No solamente buenos profesionales, sobre todo seres humanos, que es lo que necesitamos en este mundo. Van a hacerlo lo mejor de lo mejor y nos vamos a ir viendo en esta vida, siempre nos vamos a encontrar. Espero verlos cuando me vaya al hospital, pero no de enfermos, sino de enfermeros, de doctores, ¿no? Por ahí de repente en alguna construcción como ingeniero, ¿no? Alguna persona ahí que me pueda hacer de repente algunos documentos en derecho, judicialmente. Sé que nos vamos a encontrar en esta vida que es tan corta, tan casual, siempre va a haber momentos felices para recordar. Les deseo todo lo mejor en esta nueva etapa, para seguir viéndonos más adelante y que todo le vaya súper bien. Son los mejores deseos de Sumis, que aunque muchas veces hemos renegado, de hecho renegado, también me han hecho dar muchas alegrías.